Les relations père-fils, hein. C'est toujours un peu complexe. Vous êtes pareil, la même tête, le même nez, les mêmes yeux. Surtout quand on vous rabâche durant toute votre enfance que vous êtes son portrait craché. Mon père, lui, il a toujours été très cool. Faut dire que dans sa jeunesse, il avait un peu bourlingué le père. Et entre nous, c'était pas un mariole, le pater. Non, la seule chose qui pouvait poser problème dans nos rapports, c'était cette passion excessive qu'il pouvait porter à son idole, Elvis. Une véritable religion. La légende veut même qu'à ma naissance, il se fallut de peu pour que mon prénom soit le même que celui du King. Mais pour d'autres circonstances, je pouvais pas y échapper. Hein. Noël, anniversaire, jour de l'an, Pentecôte, Hanouka, éclipse. Toutes les occasions étaient bonnes pour me déguiser en crooner de Memphis. Pire, il fallait que je me donne en spectacle devant toute la famille et les amis. Ce qui fait qu'à 10 ans, je connaissais la discographie du King par cœur. Arrivé au collège, j'étais habillé comme dans les années 50, je portais la banane, et j'ai même failli me retrouver avec la ganache du ricain tatouée sur l'épaule droite. J'ai toujours pensé que les choses auraient été moins pires s'il avait fait une fixette sur les Beatles. Bref, arrivé à l'adolescence, j'ai opéré un rejet total. Snoop Doggy Dogg a remplacé le King, ce qui bien évidemment a légèrement compliqué nos rapports. Bon, avec le temps, nous avons fini par faire des compromis. Trouver d'autres terrains d'entente où chacun avait la possibilité de s'exprimer à sa guise. Et les choses sont entrées dans l'ordre. Maintenant que j'y repense, je me dis que cela aurait pu être bien pire. C'est vrai ça, j'aurais pu naître dans une famille de tarés.